sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, lokal na gobyerno kang Naga preparado magpadarang tabang sa mga apektado kang pag-alboroto kang Bulkan Mayon. Executive order para sa mga komitiba asin aktibidad sa Peña Francia Fiesta pinirmahan na ni Mayor Nelson Legacion. Magpinsan, arestado sa pagpabakal subuot ni Shabu sa siyudad kang Naga. Unveiling kang historical marker kang Naga College Foundation bilang saro sa mga suanoy na eskwelahan sa Naga, ginibo kasubagong aga. Diyos marhay ng hapon. Ako si Mark Mendoza. Sinako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapaghatod, Bareta. Lokal na gobyerno kang Naga andam na magpadaranin tabang sa mga residentes kan Albay na apektado kan padagos na pag-alboroto kan Bulkan Mayon. Maraming kompletong detalles kayan sa report ni Melvin Machado. Nakaandam ang lokal na gobyerno kang Naga na magpadara ng kinakaipuan na tabang sa mga residentes kang Albay na apektado kang pag-alboroto kang Bulkan Mayon. Susog City Administrator Elmer Maldimoro, direktang pinagtataw kang LGU Naga ang tabang sa munisipyo na may mga residentes na grabing naapektaran kan pag-alboroto kang Bulkan Mayon. Ay po, usually man po, pag may mga araw kayo na sitwasyon, natabang po ang lokal na gobyerno kang Naga. Lalo na po duman sa mga munisipyo na direktang tatamaan. So ang si mga nakaagi pong pagtuga kang Mayon, direktang tinatao kang lokal na gobyerno kang Naga duman sa munisipyo mismo na apektado kang pagtuga kang Mayon. Alagad sa presenteng sitwasyon, nahali pa lang ang presidente ng Pilipinas sa Albay para siguruhon na naitataw ang pangangaipo ka mga evacuees. Mahalat lang subot ang lokal na gobyerno kang Naga kung nuarin, kaipuhan ng tabang kan syudad asin tulos ining matumar parte. Kasugma po baga, nagbisita naman ang presidente para to ensure na within the 3 months period na pag-evacuate katong mga apektado matauhan ning ayuda. And pag nahiling po kang lokal na gobyerno kang Naga na si pangangaipo, andaman po permi ang syudad para mag-assist sa inyo. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsweek. Mientras tanto, sa report kan Office of the Civil Defense Bicol kan subagong alauna nin hapon, igwa ng 5,511 na pamilya o 19,999 individual ang apektado kan Bulkan Mayon hali sa mga munisipyo kan Kamalig, Ligao City, Daraga, Ginubatan, Malilipot, Santo Domingo, asin Tabaco City. 5,160 na pamilya man ang yaon sa 22 na evacuation centers, mantang 395 na pamilya ang nakikistar sa saindang partidaryos. Kansuod yaon man sa probinsya kan Albay si President Bongbong Marcos Jr. para siguraduhon na maitao ang tabang sa mga apektado kan pag-alboroto kan Bulkan Mayon. Sa iba pang Bareta, lokal na gobyerno Naga amay ang preparasyon sa mga aktibidad ngunya na Peña Francia Fiesta. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. 2 bulan may kabanga pa bago ang bulan kang Setyembre para sa taunan ng mga civic activities kan lokal na gobyerno kang Naga. Kasumpay kang pagselebrar kang Peña Francia Fiesta. Pinirmahan na ni Mayor Nelson Legacion ang Executive Order 2023-25 na minakriar sa mga komitiba asin mga aktibidad ngunya na Peña Francia 2023. Paliwanag ni City Administrator Elmer Maldimoro, ginibo ini kang alkalde para amay subuot na makapagpreparar urog na ang paghanap nin magiging co-chairman asin miyembro kang komitiba. Ang dahilan po kang amay na pagpaluwas kang EO para po amay man makapagpreparar si mga committee. Dahil dati baga, pag nagluwas kaya kanto kang EO, nakalaag na duman ko isa itong composition. Ang unyan po, mapuon pa kami maghanap kang posibleng mga miyembro asin magiging katuwang. So this June, para makapagpili na itong mga committee chairman
kang sa indang mga magiging miyembro. Hulit sa pandemic, may mga restriction pa ka nakalis na taon sa mga civic activities durante kampanya Francia Fiesta. Alagad ngunyan, magiging buwelo na subot ang selebrasyon. Ayo po, kung dati po may certain restriction, ngunyan po talagang open na. Kaya linalaoman po na mas dakol, as in mas madagsa itong mga tao digdi sa Naga. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, kabali man sa magiging aktibidad yung Miss Bicolandia Beauty Pageant Committee na ang chairman iyo si City Councilor Sonny Ranyola. Chairman man kan Inter-High School CAT as in DRRM Marching Competition si City Councilor Salvador del Castillo, City Councilor Ramon Buenafe sa Military Parade, City Administrator Elmer Baldemoro para sa Civic and Float Parade Committee as in ang bagong aktibidad na Tagboan Arts Festival na papanginotan kang City Event Promotion and Public Information Office na pinamamayuhan ni Mr. Allen Reyondanga. Padagos pa sa mga bareta, launching kang Tintok ginibo sa San Fernando, Camarines Sur. May detalles man kayan si Jerome Breeze. How do you build on things na mahal mo talaga that can honor your family and honor your municipality? And I think that's Tig sa gibo sa Banwan in San Fernando, Camarines Sur ang launching kan Tintok na parte kan programa kan Rural Health Unit kan LGU na piga-partisiparan kan nasa sanggatos na mga estudyante. Sigun Kimar na Karina Basco kan RHU San Fernando. Ini ang highlight kan adolescent mega health caravan sa Banwan tangaling mapag-ulayan ang reproductive health kay baan na mga doktor gikan sa Bicol Medical Center asin na Naga City Hospital. Yaon man na si Ma'am Luisa Mabolo para sa pagtukdo manungod sa pagiging young entrepreneur kay bahan na si Antoneta Eduardo kan GNN TV 48 Naga. So today po ang launching, ang pinaka-highlight po talaga ng event na ito ay itong launching ng Tintok. So dito po i-empower po natin ang mga teenagers or adolescents natin para sa two topics po. So ang ating reproductive health and entrepreneurship. Ninhuli sa mga siring na programa sa Banwaan, nagbaba ninharo sa 50% ang teenage pregnancy sa San Fernando, Camarines Sur. Starting po 2014, hanggang ngayon, pababa na po ang ating teenage pregnancy. Dahil po ito sa mga program po na binibigay po para sa ating teenagers. Awareness, health services, So through that, mas nagiging aware na po and knowledgeable po ang ating mga teenagers about po sa mga hindi dapat gawin at mga dapat gawin po nila sa kanilang kalusugan. As in, more than 50% po kang total na dating percentage ng teenage pregnancy. More than. Si Lawrence Bino, estudyante kan San Fernando National High School, saro sa nagatender sa programa na ugma man asin dakulang tabang para sa inda bilang mga hoben na gustong mag-involve sa pagnenegosyo asin dagdag kaaraman para makaiwas sa teenage pregnancy. Dakulang tabang po iniya especially sa mga kahubina na yaon ngunyan or maski mayo ngunyan na madadangog yan taram ni Miss Louise sa live, mas dakulang tabang ini para maka-encourage sa mga kahubinesa na maging mas magkaigwa kita ning knowledge about sa entrepreneur. Kasi iba ang entrepreneur sa pagiging businessman. Kasi sabi nga ni Miss Louise, kay po hantang i-balance ang satuyang mga oras and kay po hantang i-try gabos na habang aki pakita and para pagdakula ta maging avenue iniya para maging mas productive kita sa mga gigibuhan ta. Magayon ito ya para sa mga kaakian, especially duman sa mga mga babae or lalaki na magbata na kay po hantang aramon ang satuyang mga limitasyon kasi deman gabos na oras kay po hantang kasing gibuhan din. Sabi nga duman sa letter A, abstinence, kay po hantang aramon or limitasyon na kay po hantang maghabo kapag habo ta talaga. Dahil tapirito ng satuyang mga sadiri da kapag pinirita iyan, kita man sa nang masisi sa huri kung iyan nga yung gigibuhan ta. challenge ba kayo? Yes? Nadagdagan na ba yung gustong maging negosyante, entrepreneur dito? Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak,
Magpinsan arestado sa pagpabakal subuot nin Shabu sa syudad ning Naga. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. News Break. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City. And enjoy a sip of coffee and Septus meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Swim like a champion at NCF Training Pool. Avail their swimming lessons until the end of July at a very affordable rates. Contact Coach Joseph Tena at 0949-447-2792. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang go bag. Ang isang go bag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. The Mariners Tourism and Hotel Institute is an institution that offers hotel accommodation, food and beverage services, and different programs and international cuisine. It boasts 5 contemporary guest rooms that fit to all types of guests and travelers. Room rate starts from 1,500 to 4,999 pesos only. Madya na! Makisumaro sa kaugmahan kan Naga. Uswag pa, Naga na! The Naga City 75th Diamond Charter Jubilee Celebration, June 10 to 18. Siram Bancheto sa Plaza Rizal, 5 p.m. to midnight. Local artists, musicians, symphonic bands, and Rondalla concerts at Plaza Rizal and Plaza Quezon, 6 p.m. to 10 p.m. Night market along General Luna Street, 7 p.m. to midnight. June 17, launching of Green and Green roadside tree planting and re-greening at 7 a.m. Holy Rosary Major Seminary. Charter Day Open Invitational Cheer Dance Competition
featuring the University of the Philippines Pep Squad and Arellano University Chiefs Squad as guest performer at 5 p.m. at the Jesse M. Robredo Coliseum and our Charter Day celebration, June 18, Charter Day Thanksgiving Mass, Naga Metropolitan Cathedral, 3:30 p.m. and at 5 p.m. Grand Charter Day Parade and fireworks display at Plaza Quezon. Be part of the fun. Be part of the festivities. Let's celebrate our rich heritage, achievements, and the collective spirit that has shaped Naga City into the thriving and vibrant city. Happy 75th Charter Anniversary, Naga City! Ang Kasureco 2 magkakaigwa ng Special Hybrid General Membership Assembly sa maabot na Hunyo 17, 2023, Sabado sa oras na alas 9 din aga. Iniimbitaran po ang gabos ng miyembros konsumidores na magparehistro sa paagi kang on-site registration sa mga opisina kan Kasureco 2 o sa paagi kang online registration. I-search ang agma.kasureco2.com.ph. Madadalan po sa paagi kang live streaming sa Kasureco 2 Facebook page asin ang satong kooperatibo Facebook page. Asin pwedeng manggana ng mga papremyo sa gigibuho na parapol. Salamat po. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, overstaying na bilang City Fire Marshal kanaga si Fire Chief Inspector Peter Paul Mendoza. Kung kaya pinag-relieve na ini sa pagiging pamayukan Bureau of Fire Protection kan syudad. Asin pinagribayan ni Fire Senior Inspector Mac Kevin Marqueses na matukaw bilang Acting Fire Marshal kanaga. Susug ki City Administrator Elmer Baldemoro, magkaibahan sin the Fire Chief Inspector Mendoza asin si Fire Senior Inspector Marqueses durante kan sa iyang pagbisita sa iyang opisina para sa courtesy call. Si reason po dahil overstaying na ang satuyang fire marshal, dahil man pati siya naging full-fledged fire marshal kang Naga, acting lang siya. So ngunyan po iba ma-duty na siya duman sa region dahil for more than 2 years na siya naging pag mga acting po palan kaya dapat ang kuya niya is ma-full-fledged siya. Kaya lang for the period na yan siya digdi sa Naga dahil po siya naging full-fledged dahil under rank po ang sa iyang rank, si ranggo niya under rank. So dahil siya pwedeng maging full-fledged fire marshal. Sa satuyang police report, magkaibahan ngunyan sa Laucan Carcel ang magpinsan na inaresto huli subot sa pagpabakal ng illegal na droga. Aramunta ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Dinakop kan mga personahes kan na City Drug Enforcement Unit ang magpinsan sa ginibong drug bypass operation alasay sa 40 kaso banggi sa Barangay Peña Francia, Naga City. Ang mga suspect na si Hiroji Tesorero, 40 anyos, asin Yancy Tesorero, 38 anyos, ang nabakalan ng kantidad 1,000 pesos na illegal na droga, asin na-recover pa sa mga ini, ang nasa 10 plastic sachet na may log din pinagtutubudan siya bu. Dati nang nadakop ini previously sa kaparehas na operasyon, kaparehas na kaso. Ini pong si Hiroji Tesorero i Clarin, 40 anyos ini may agom, kan magkaigwa po ning bypass operation kasunma, kaibanan niya ining sa iyang pinsan na si Yancy Tesorero Ipilaes, 38 anyos ini, soltero, sa kantidad na 1,000 pesos, 1,000 pesos na ikasang bypass operation sa nasabi ng mga subjects o suspects. Kan mag-requesta na nakuha sa Indagabos, 10 transparent plastic sachet na may laog na pinagtutubudan sa shabu. Ang suspect na si Hiroji Tesorero ang dati nang nadakop sa kaparehong operasyon sa Barangay Mabulo na kung sa ina nakuha na nasa 10 kilo nin shabu alagad nakalawas nin kulungan. Nakaluwas ini o hindi ba si Hiroji nakaluwas, hinaputangani kung taano ka nakaluwas ini, sabi niya ang rason po sabi sa iyang abogado,
demurrer to evidence. Pinag-hapot-hapot at bako man kitang mga abogado, bako kitang lawyers. Ang bot sabiyon kan demurrer to evidence, ito po bagang garo nag-motion ang parte kan akusado para ibasura tanin huri sa insufficient evidence, ano po, kung may kulang, may problema o ano pa man, kaya pinag-dismiss kan korte daa sa iyang kaso, kaya nakaluwas ini. And sadly, sad to say, nagbalik sa dating gawi ining si Herodji. Nasa kustodiya na kan na PNP Naga ang duwa asin naatubang sa kasong pagbalgar sa RA 9165 one comprehensive dangerous drugs Act of 2002. Para sa GNTV 48 Naga Jerome Breeze, News Break. Sa iba pang bareta, marikas si naging pagresponde ka Naga City Fire Department sa naging apod sa Sainda kasubagong aga sa nangyaring grass fire sa bakanteng lote sa Concepcion Grande, syudad ni Naga, palaog sa Sarong Subdivision. Mayo namang kalayong inabutan ang mga bumbero, alagad pinagsumpit man giraray nin tubig para makasiguro na dai na magkalayo asin dai na maglakop sa bilog na lugar. Pakiulay ka Naga City Fire Department, likayan ang pagsusulo nin basura sa mga bakanteng lote na pwedeng magkausa kan pagdakula asin paglakop kan kalayo. Padagos pa sa mga bareta, training sa bamboo propagation ginibo sa San Fernando, Camarines Sur. Aramon ta ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Parte kan Farmers Week celebration sa Banwanin San Fernando, Camarines Sur ang presenteng ginigibong 2 days training on bamboo propagation katabang ang TESDA para sa 50 nagatindirgikan sa mandaanday na barangay sa Banwaan. Sigun ka Alan Salvador, Municipal Agriculture Officer kan LGU, inidakulang bagay lalo na sa pagpapadakol ng kawayan sa Banwaan. Inulita dakulang pakilabang kaini sa komunidad. Ngayon na aga po, ginigibuhon training on bamboo propagation na kung saan po kolaborasyon sa ahensya ng TESDA at yung lokal na gobyerno. Hindi na kulang tabang sa ito yung mga kaimanuwa. Lalo na ito mga nasa Upland Barangay na iguan yung mga tanom na bamboo na ini makakatabang para dagdag na income pangkabuhayan sa ila. So ngunyan na aldaw, hindi makakatabang sila dahil tutugduan sila kung paano magpropagate, magpatubo, maghibok ang propagate. Kumbaga, ito sa inang itatanong, halin na mismo naman sa mga existing na mga bamboo. Ang nasabing programa makakatabang man sa dagdag income kan mga residenteng nasa Upland Barangays kan San Fernando, Camarines Sur. Para sa GNTV 48 Naga Jerome Breeze, News Break. Sa iba pang bareta, unveiling kan historical marker kan Naga College Foundation ginibo kasubagong aga. Mga lokal na opisyal kan syudad ni Naga naging bisita. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Taon 1947, kamaitindog ang Naga Teachers College. Makalihis ang 76 na taon saro na sa mga pinagbibistong educational institution sa Naga asin sa bilog na Bicolandia, ang Naga College Foundation. Kasubagong aga, ginibo ang unveiling kang historical marker na pinagtao kang lokal na gobyerno kang Naga bilang pagbisto sa dakulao na kontribusyon kang Naga College Foundation sa syudad. Pinapusog ini sa paagi kan Executive Order ni Naga City Mayor Nelson Ligacion. Executive Order number 2023-024 authorizing the installation of a local historical marker to Naga College Foundation. Whereas in recognizing and commemorating the historical significance of local institutions is crucial in preserving our city's cultural heritage and fostering a sense of pride among its residents. Whereas Section 16 of Republic Act number 7160 states that every local government unit within their territorial jurisdiction shall exercise the power to essentially promote the general welfare of ensuring and promoting the preservation and enrichment of culture.
Sa mensahe ni Mayor Nelson Legacion, sinalingoy kaini ang dakula asin importanteng papel kang Naga College Foundation sa istorya kang Naga na nagsisilibrar man kan ika-75 anibersaryo bilang syudad. This historical marker largely symbolizes the significant part the Naga College Foundation has played in the history of Naga, particularly since the school was founded only a year earlier when Naga was granted its own charter in June 8 of 1948. Through the years, we have been seeing how Naga College Foundation has grown to be one of the leading institutions in higher education here in our city of Naga. The growth is amazing. Sa lado ni NCF President Mr. Mario Villanueva, dakulang onra man sumod sa pamilya Villanueva ang pagbistong ini kang lokal na gobyerno kang Naga sa Naga College Foundation na saro na ang historical landmark sa syudad. Napakalaking honor sa amin na maging historical landmark na ang Naga College, a school that was founded by my grandfather, Dr. Melchor Villanueva, na talaga namang even right after the war, he was into education already. And when he moved and transferred here in Naga and started as a principal sa Camarines Sur National High School noon, ay talagang para sa banwaanan ng Naga ang kanyang serbisyo. And we have carried that on. I am now a third generation Villanueva that has carried this tradition. And the school has grown by leaps and bounds, no? Yung tiwala ng community sa Naga College as a testimony ay over 14,000 ang estudyante ng Naga College at we are into 3 campuses and magiging 4th campus by January next year pag binuksan namin yung Liboton campus. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalapkan mas pinakusog na puwersa kay GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fanpage GNN TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel GNN TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.